bazar thlir tu te chi bai ule NDA sarkar Narendra Modi alangsara langsar lo jok Amit Shah hi BJP kulpui lo ni jok omasin Narendra Modi hnunga langsar silova India ram kalphung soi dang lam tu Amit Shah hi han bel chiang ve te le India ram in thlan puya meka Mizoram chuan vote thak tho khatna vote kan thak awangin state dang kan ngak meka state danga chuan in thlan pui bo ruak aso bul meka ni Narendra Modi ka iswai BJP chuan an tho pui party dang tenen Lok Sabha MP Zali nein ro rel le an tum thu an soya kum som chung India ram ro an rel hnuwa kumnga dang ro rel le tumin thei to ban chua Modi chu BJP matong ania Modi boruak mangin ram an la duaya Modi chu BJP mai korani chuti lai chuan heti taka BJP an ron len thei nana an thlok bur ber chu Amit Shah hi ani anti India rama president alal bera prime minister thu ber ti in an sai thina prime minister Modi chu India ram thil ti thei beranga yani India ram thil ti thei ber dot tu ti an sai thin chu Amit Shah ania Modi a thian hnai ber hi in thlanna mai nilo India ram man ka ishroina BJP thuak bur ani Hindurum root mai Amit bai tian ko thin Amit Shah hi in thlanna sang BJP chakpui tu an ral rel khola an ho tu pa ni a Modi angin mi pui hip theina nei velova ma se thuak thm in thlang tura an party in bua seina duang tu mi fingle thuak ne mania India ram mi puinol puin Modi kan riat lar le apoi mo ang bokin Amit Shah hi India ram politics lui pui sau bul meka mi poi mo ber pakhat ani ama than tu te chon Amit Shah hi hindurin na vong him tu ro pui angin an ngaya zakaya hlau po an hlawa akong dal tu ningam an tam lo hle ama tha chiang tu te chon Amit Shah hi BJP sarkar ro relaya India ram mel ti dang lam boy thei thutluk na siam konga sul sutu ani antia Jammu and Kashmir din mun siam danglam tura article 317 nuai bo tu Muslim te ta na tra vong na tur dan India khole tuini theina dan Citizen Amendment Act CAA man ani theina na mala tu berani ante athian le tho pui thin school a local pui thin tele ama hrechiang tu te chuan Amit Shah hi padanglam takani thu an soi veka rim takat na thok thin parin tak party worker titana nelom taka thiamania Amit Shah chungchang hi ama hrechiang tu ten an soidani nangvek chu pathlok thalu tukani ti hi ani India ramin Amit Shah riat tanna chu kum som liam ta khana nia India ram state lian le poimo BJP che that theilo na state ngar thung Uttar Pradesh sa in than campaign line BJP rel tu ania kumsang ni le sompali India ram in than puya khan UPA Lok Sabha seat somriat ama seat somsari le pakhat te meu mai BJP chu alak pui theya India ram politics nga event tu tele journalist te point mak anti khopin BJP an che tha a hi Amit Shah a thorim na le thlok thadra ani anti kumsang ni sompali in thlan hi India ram puma Amit Shah lan sap thanna ni a mase hemi ma le hnu po hian state in thlan sang BJP a chakpui chhomol to ani ukil le BJP politician lui Amit Shah nena kum somtel te meu lo thok dun to yatin oza chuan sa hian pathian pek thlok thalu tu kanaya Chanakya aina thlok a hriam zokani ati hiala Chanakya hi kumsang ni zat liam towa India mi fingle ro pui India rama lalram masaber le poimo bera soithei Maurya Empire din na konga sul sutunia hemi finga hian Amit Shah hi yatin oza chuan fingzoka ngai ni chu Amit Shah hi a in thada lo hlea India rama kumtam tak BJP laltir tumin thei to ba chu chun zoma kumsang ni le sompali BJP chu India ram ro rel thei kopin na choi sanga kumsang ni le sompakwa in than puya phei chuan amaya na saina ron chak pui le a kumin in than puya po hian Lok Sabha MP zanga somni le pathum omna MP Zali nei tumngam khopin ma ala le mekani yatin oza chon Amit Shah nena anin hriat tir tangin engtikai mo chon India ram politics a afin na hi alamang tangkai nge yang ti arin ngal thu asaya
politics street na konga riam zia le atum ru na le inpek na hi ka mu chianga intlan siang na ro pui taka ne na chang tur sakor mulok ang main Amit Shah hi India ram politics parau pu yani ang ti hi kalau mulok ani ati Ahmedabad BJP councillor Devang Dani Juan Amit Shah hi kumsom thum chuanga heto nia soin Amit Shah atan hin intlan hi apoimo a VC intlan le parliament intlan hi atan chon apoimo na danglam lo atan chon theito ba beya ne na channa tur intlan na ni veka an party candidate chu an chak nge nge tu ran top mai ani Modi le sa wang hian kumsang sakwa somrial Modi le sa wang hian kumsang sakwa somriat palia Lok Sabha MP pani chau nei khan sangni som pakwa chon MP zathum pathum man nei the ni ati Indiaram Home Minister Nimek Amit Shah hi Gujarata khote takte mansa khwa sangha sakwa somruk pali October ni somni pani khan alo pianga apa chu PVC pipe siamna dorte takte nei tu Anil Chandra ania anu kusumben chuan natho anei lo anau panlaya thian Sudhir Darji chuan Amit Shah hi ana pian na khwa mansa hi angai na ema tu thlengin ala to phone ni in na soya kumsom paruk mi ani in Amit Shah te chung ko hi Ahmedabad khopuyan pemta ka wangin Darji nen hian anin kom tam thei to lo na tu thlengin thian thatak anla ni zelani Darji soidanin Amit Shah chu anau panlai no pangpang ngai ve tak school a po felfal big lo ani a Darji nen hian principal office a po an kaujing ve hle thin ani kumsa kha zakwa somriat pani khan Amit Shah hian kumsom pariat ani kumin Ahmedabad a Hindu kulmuk pol BJP thuthlung lang na bulpui Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS azoma hemi kum hian Narendra Modi nen avoi khatnan in muin an in hretana heti la hian Modi hi chu RSS pracharak thuril tu alo ni to a an naber chu no pangjok te BJP zirlai pol Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ABVP zom tura somani anin mutira tangin Modi le sa te hi anin kom ngi ngal hle a an thil tia an phur du na anin thuruala an mi zia po in mil ema an ma ni hrachiang tu te chuan kar ke pani in kop ang mai an ni an ti hiala Hindu thon thu ramayana Ram le Lakshman te nen an te khin hial thin kumsang ni chawa Gujarat State Times of India editor senior journalist Kingshuk Nak chuan Modi le sa te hi du thu sam ang thapa in kopre man ni atia Modi hian mi pui ma thu soi no matia mi pui ril ro khoi zonga thu soi athiam hle a sa ero Modi aina zak zum dewa langlo lama na thok chi ani thung ni ina soi Gujarat mi veve an nia anin lungrualin anin thurwal zela Modi atan sa chu mitangkai berani ti in nak chuan sa hian Modi tan thil poimo zong zong a petheya Modi ati thelo tam tak ati theyani Modi tan hian mitangkai berani a Modi tana road roller akong daltu lo rap mam vek tu ani ati hial mai sa hian Modi angin thu soi thiam velo ti achianga Modi a phena ero ati theya piang ti hre lo ani thunga Modi a ro puya lan huna pianga ro pui ve turin na in siama sangkha zakwa somriat pasari atanga Amit Shah hreto RD desai chuan talen nei tha hre theizet mai ani a amirin zong to te chuan mason na tura dom kang zel peile thiamani ti in na soya ma se sa hian politics salu chila tanga kumsom chung chu in thlan na chu du mi alawa an pol din mun chu nget taka siam phot adu wangin in candidate velo ni na soi thin ati kumsang zakwa somriat pahnia RSS azoma sangha zakwa somriat pasaria BJP zom la in kumsang zakwa somkwa pasaria Gujarat by election a in candidate a Modi chuan Sarkhes constituency a ding turin na tia atlinga sangha zakwa somkwa pariat in thana atling non la in sangni pani le sangni pasari in thana atling non le a kumsang ni sompali Lok Sabha in thana kha na ding velova mase sangni sompakwa Gandhi Nagara dingin natlinga kumina po hebiala bok hian a ding le ani kumsang ni pani February thla Gujarata boina na sa taka chua Muslim deuh mi sang chuang an thina khan Modi le sa te in kop hi an cheturu hle a Hindu mi pui te chuan police te ven le khap mi lovin
ni thung chung te meu mai Gujarata Muslim ho suat run pui an nei ani khatilaya Gujarat Chief Minister kha Modi hi ania mitam takin kha thil thenga khan Hindu miswal ho dang turin a sarkarin hma alalo tiin Modi hi an dema mase ko ta thiam a changzuya anu loka in thanna BJP chon chiang takin Gujarata ne na changin Amit Shah po cabinet minister ani ve ta hial ani he boina choka hian Modi le sa te hi an mingalang sar hlena a ko ta fin fiana thra omlo wangin thiam lo chantir lovin anom ta a khatilaya journalist Times of India thujek thin Rajiv Shah chuan sarkhesa a inchu boina wanga him lo hria in Amit Shah hnen a hian boina tire turin angena Rajiv Shah chuan Amit Shah hian ka inchu Hindu tamna venga om nge Muslim tamna venga om ti min zota a omna ka hril chuan lungai su boina omani poin yom lo na veng lama hlir ani ang ti in min chang ani ti in aziaka he hian Modi le sa te malak du dan chu a soi chiang via ome kumsang ni le panga Muslim civil mi pakhat Sorabuddin Sheikh le anu puite thana a in ham noi nia soin kumsang ni le pariat khan Amit Shah hi thu boi siam sakani a sang ni le som khan man anita a mitam takin Gujarat Chief Minister nia Modi a thak tu tura an ngai ani lain Gujarat State Home Minister ani na ban sanin khathum aya tam tan ina atang ta ni kumsang ni som October tha belin chua ania ko chuan a thil chui mek na thu hretu te lo fui kholowang ti hlawin Gujarata om an phalsak lo hial ani sa hian a jail tan dan chungchang soin minute nga chungin jail minister kha jail tang kan ni ta thut maya om thiam har takani ati Gujarata om phalsakani lo wangin Delhi a khosata a chu ama Amit Shah chuan hnual pha na hmang mai lovin remchanga hmang zui ngal zata Delhi a hian ka om ngetanga Congress party hi an ro rel na thutlenga train ka pot thlanga anlal thutlenga Modi ka thutti rang ati ani asoyang nge in kumsang ni sompali December tha Modi chu India ramat huber prime minister ania prime minister ani atanga tharuk chungin Amit Shah thu boi chu court in rel fela thiama chang ta dayani kumsang ni som July tha Amit Shah thu boi jiak tu police te chuan until chuina sa hi in rolin na ti boi ni in an soya ma se man le tumna reng reng an nei to lova athu boi ngai to tu judge pakhat chu lungphu cholin na thiringota athi chan hi chui chiang turin chung te chuan court ngen ma se Supreme Court chuan chuyan rem ti tat lowani Gujarat mai ani to lova Modi le sa te chu India rama mithil ti thei ber panni an ni ta ka wangin sa chuan India ram siam dang lama tum na sa hlea athu soya chuan sang hajakwa somli pasaria India zalen nuwa India ram chanchin jiak tu ten thil ti sual tam tak an nei chu ti dang laman tum thu a soi fowa atumange in India rama thil kalphung pa ngai nei sa tam tak aron ti danglam ta reng ani Kashmir in India dan puya injek thap abi ka in kolna dan an nei chu nuai bo ania dan soi sel lo tak CAA chu Amit Shah chuan roi tu ma sa te ti dik lo ti dik na ti in a soi mia maya Modi le sa ate kai hroina hnuaya kumsang ni sompalia BJP in India rama ron rel china Muslim telaka hleilen na zual na sa hlea khovel ramdang in social thin ma se anti tu man thul pha chuang lo Modi le sa hian in thlan campaign na an thu soina Muslim te chu anni tia soin India mi ang poin an soi du ngai lova sa hian dan lova India ramaron lu thin Muslim te chu thlumpi tia soin Bay of Bengal a paya avo hiala US State Department le human rights activist te chuan an soi sel na sa hle ani Amit Shah le Modi te hian politics a an hmel ma te chu hlemhlet na chungchanga an beina sa hlea ma se kumsang ni som pasari khan Amit Shah fa panai chun sumdong jay sa chu BJP sarkar atanga hun rei lo te a hausakna alet sing khat sang ruk zeta punmana wangin nasa takin soisel le dem ania ma se hemi chungchang soi chuak tu news portal The Wire chu sa tepa fa hian ko ta an khinga tun thlengin an thu boi hi soifel alani lo kumsang ni somni pakhat khan jay sa hi Khowela Sports Association House Saberan ti trin Board of Control for Cricket in India
BCCI secretary aruat ania eptu hruai tu te chuan Amit Shah hi vuale wangte uchuak taka du saka an pua hetiangan puna zongjonga hian Prime Minister Modi achu angoi maka engma soilo ani he hian Modi atana Amit Shah poimo zia hril chiang hle ni in mi then khat chuan an sei ani mitam tak chuan sa hi Modi adota India ram Prime Minister tur ni in an soya Modi hi kumsom sari pathum mi ania a hrisel tha a ala chol mai lo mai thea mase Modi anua tunge Prime Minister ang ti an soya pianga soilan masak zia chu Amit Shah ani Amit Shah hi kumsom ruk chau alani a tun haide wa in social ve neu thin chungin Prime Minister ni turin adin hmuna thalhea aril ruwa Prime Minister ni duna nei ngai lo ani mai thea alo nei ani point sa hian a soi ngai mi lova kumsom li chiwanga tho pui to Modi ngai dan ni lo soya hre hle ni a ngai ani Gujarat Hindu sumdong namman ti mai bania chijiding Amit Shah hi ano pan lai tanga RSS volunteer tuntlinga Hindu na thinlung chungril taka tanga Muslim huan na pa ani ti hi a chanchin atangin a chiang hle a tlero lai tanga thian pa le tho puinen India ram man hruai duna RSS pachal pani in kop hian India ram hi a Hindu theiang berakal puyan tumang ti a chianga chu India ram mi pui tamber za somriat velzet du dan alo ni chi a boxia an hmalak na hian chap pui ro thalu tukang ang mai in ma son duai lo theilo ani India chu Hindu tam naramania Hindu sa khom mangai tu pani ta hian he Hindu tam naram hi an mangai ema kongtin rengin ma son se ti chu an du dan ania an ro rel na hnuaya India chuan khovel o tham khopin ma son mek bok ani kan soita kaya chip chiarin Amit Shah chanchin hi soitur alauma ma se du to kila India ram chanchina politics in lumlet na satber laya mi poimo ber pakhat chanchin kan soya ahun lai hretu le mutu kan ni ve po hi van nei na chikhat chu ani ve hial ome engang po in du lo maila tundin hmuna chuan India ram chanchin le India ram hruai tu te chanchin hriat ve zel hi kan ti nge tur ani ome bazari lo thira wangin kan lo me